Yo, yo, yo. You say make I go marry. I'm ready for you. I will address this thing now. I want to address it. I want to address it now. But one thing I will never do, na to marry, come dey cheat on my wife, come dey go carry orobokibo. I won't do it. You say make I go marry, I will marry. In short, I'm going to where they're selling engagement ring now. Yo, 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 I will marry. All the beautiful girls, make una look me o, look me o, look me o, look me o. I'm available. Marriage no be Olympic gold medal, but I will marry. They don dey do another movie now. They don dey do another movie now. Orobokibo, another movie now. Another belle go come out. Yo, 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 I will marry. I will marry. You are not God. Hey, hey, my country people, make una come see something o, make una come see wetin dey shele for this place. Wonder indeed, e no dey end o, e no dey finish, my people. Nothing wey Musa no go see for gate. My country people, popular Nollywood actor, yes, because im don dey popular now. Hey, Uche Maduagwu, e don come out, come drag Yul Edochie, my people. No be small matter o. Hey, hey, hey. Who wan come settle this problem now? Who wan come settle this case wey just dey ground, my people, about Yul Edochie and Uche Maduagwu, my people? No be small thing. Yul Edochie don enter igbese, like e don enter wahala, e don buy market for Uche Maduagwu hand. Hey, hey. We all know say this Uche Maduagwu, hey, e no dey take am lightly with anybody o, especially when you come cross her lane. Like, e go do you sotey you go run comot for the media, my people. We all first remember for some days ago, my people, the way e be say Uche Maduagwu take bring out "I better pass my neighbor" generator, e come bring am come out, e come dey drag Yul Edochie. E say as e dey drag this gen, na so e wan take drag Yul Edochie, my people. No be small wahala. Hey, hey. That one don pass o, na so e come fall out o, because we all know the matter wey dey happen between Uche Maduagwu and Yul Edochie, my people. Wetin make Yul Edochie mention this man name? Like, na im be the question wey dey ask Yul Edochie now for the comment section. Say, wetin make you even call Uche Maduagwu for your mouth? You know how this man dey craze. Like, hey, hey. Like, e no dey pity for person o. If you enter her lane, e go drag you, drag you, drag you. Una dey see am. This one na im be the part one. That time, my people, as right now, e don come. Hey, Uche Maduagwu, make you dey take am easy sometimes. E don come out with the part two wey una just watch for the beginning of this video. I will still leave am for the end, make una still watch am. We all know say Uche Maduagwu and Yul Edochie, right from the crash, they be best friend. Like, yeah, they be friend based on they be colleagues for the industry. But since when this matter of second wife wahala take start, oh my God, na so Uche Maduagwu come enter the matter, e come buy the matter, take am take tire Yul Edochie say e own too much. Like, na you cheat on your wife, na you dey misbehave for the social media, dey flaunt your orobokibo. Say you no even dey remorseful for wetin you do to your wife, May. Na so Uche Maduagwu come back May Edochie, dey give Judith Austin and Yul Edochie gbas gbos, dey drag dem here and there, even to the extent e carry a gen come out dey drag Yul Edochie, my people. Na so this man come out o, e come say, Uche Maduagwu, who you dey talk to? Like, you wey be say you never even know whether na man or woman you be. Like, we all know say, we all first know say Yul Edochie na im first find trouble when e come go mention Uche Maduagwu, my people. No be small matter o. They come dey tell this man say, na you dey find trouble, like, na you go buy market. You know as Uche Maduagwu, you know as e matter be, you no leave am make e just suffer dey im own. Like, you go use your body take find trouble for where e dey. Wetin this man talk, if una remember when e come dey tell Uche Maduagwu say, you wey dey for inside, you no even know whether na man or woman you be. You never even marry, you never even get children, you never even train one of your pikin for school make e dey university. Like, you never even know whether na man or woman you be. Like, before you go dey talk to me, dey advise me, dey shook your mouth for my matter, go first marry, born, train your pikin, my people. No be small wahala o. Hey, hey. Na so Uche Maduagwu come come out after when e be say Yul Edochie don tell am all those things with the write up, my people, which is I still bring the video for this platform. Na im Uche Maduagwu start to dey give Yul Edochie bomber to bomber. Hey, my people, no be small matter o. Make una come settle, like, who wan come settle this fight? Who wan come separate this fight wey Uche Maduagwu and Yul Edochie now dey fight? Because this fight, my people, e go too hot. So, like, if dem no quick settle this fight, this fight, because e don tey when e be say Uche Maduagwu dey come out for Yul Edochie. E first come out, come dey tell am say one man, one wife. Say for you marrying a second wife, humiliating her, disgracing her, doing a lot of things, you are not even remorseful. Like, you don't even know what na human being. Na im May Edochie be for all the humiliation wey you do to her for this social media platform. My people, no be small matter o. Uche Maduagwu now come come out, come let Yul Edochie know say he go marry. Say he no be like you. Say when he marry, he no go marry second wife. He no go marry Orobokibo. No be small thing. Na so Uche Maduagwu come run enter market o. He say make dem give am engagement ring o. Say he wan go engage him fiancé right now, right away. Say make Yul no worry. Say he go surprise am for this social media space. Say since Yul dey laugh am say he no marry, say he wan go do the needful. Make he tell am say no be all men, no be him be like you. Like, no be all men na e no dey respect in marriage. No be all men na e no dey fit dey close e leg, my people. Na im make Uche Maduagwu come enter market wey una dey see so. E come take let Yul know say very soon say he go engage the love of his life. Guys, make I not too talk too much. Make I leave una, make una watch the video because it was so, so funny. Like, when I dey watch and that's why I dey laugh. Now I say this man don buy market for Uche Maduagwu hand. Anyway, guys, don't forget to leave your comments, your thoughts under the comment section. I will see you guys later on my next one. Enjoy the rest part of the videos. Yo, yo, yo. You say make I go marry. I'm ready for you. I will address this thing now. I want to address it. I want to address it now. But one thing I will never do, na to marry, come dey cheat on my wife, come dey go carry Orobokibo. I won't do it. You say make I go marry, I will marry. In short, I'm going to where they're selling engagement ring now. Yo, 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 I will marry. All the beautiful girls make una look me o, look me o, look me o, look me o. I'm available. Marriage no be Olympic gold medal, but I will marry. They don dey do another movie now. They don dey do another movie now. Orobokibo, another movie now. Another belle go come out. Yo, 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 I will marry. I will marry. You are not God. I will marry. Yo, yo, yo. You say make I go marry. I will marry. I am here. I am here. Where are your rings? Where are your rings? Give me your ring. Give me the ring. Give me. Orobokibo must go. Orobokibo must go. Every Orobokibo in my life, they must go. I'm married. Give me the ring. This one. You don't see am? You don't see am? Future wife. You don't see am? Give me gold. Give me diamond. Give me diamond. Nigerians need diamonds. Women need diamonds. You don't see am? Yo, yo, I will get married, but I will never cheat on my wife. I will never cheat on my wife. See, I will get married. Where, this one? You don't see am? You don't see am? Na like this they do am, abi? No be like this. I will marry, but I will never bring Orobokibo into my house. Come on here. We are coming. Yo, yo, yo. If you drag me, I drag you. You drag me, I drag you. One man, one wife. Na im dey come for better, for worse. Oh, no, the Orobokibo. If you drag me, I drag you. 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 You talk about my red bra, leave my red bra. If you drag me, I drag you. One man, one wife, all for better, for worse. But if you drag me, I drag you.